sasadaan huida koparni rupami manete kiluki masih rohaki oh inan pangitu masih rohaki marni dahon bujumi dari noku dan boitar balosa orang pikiranmu saya dibuni hoko tuhami sude gelekmo horas mari hoina horas mahasia penggeng sahur matuan hoina sasadaan huida koparni rupami manete kiluki masih rohaki oh inan pangitu masih rohaki marni dahon burjumi dari noku dan boitar balosa orang pikiranmu saya dibuni hoko tuhami sude gelengmo horas mari hoina horas mahasia penggeng sahur matua hoina godang pikiranmu saya dibuni hoko tuhami sude gelekmo horas mari hoina horas mahasia penggeng sahur matua hoina horas mari hoina horas mahasia penggeng sahur matua hoina sarohan dina hacit dan sonan payana saleleng ningonu audio hodial audoto lam hibur mapai dengan ni basah pasti atau di rohan toguau tu dalam tinggal boanau sai boanau tu dia behola saleleng di
sude pangidoanmu salewo asama boyo parpadananta doa sama itu dukun marura tolongki disegai hodoro haki holan alani ada gawe ubaro hambi ajit nai pambahenan untuk cuma doi hasian pengorbanan ki cuma doi hasian tulus dicinta ki alana pasongoni ujalo doi dengan unang adong bet badan di sana dua usadari doi jamboi ho parpadananta dua sama itu dukun marura tolongki disegai hodoro haki holan nalani ata gawe ubaro hambi ajit nai pambahenan untuk cuma doi hasian pengorbanan ki cuma doi hasian tulus cinta ki alana pesongoni ujalo doi dengan unang adong bebadan di tanah dua usadari doi dan boi ho parpadananta jelasai horas mau si boy